Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'awaimi fefu ya'ahowu. Somuso tödö ita ma'ökhö andre, me no tola falukha ita zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB GKI TV andre. Si tobali angerönuada ma'ökhö, tola lima ba si 11, döfi a 221, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura 1 Tesalonika faza 5 ngawua si 1 irugi si 11. Si tobali tuho ni'angerönusida, tehalö moroi ba ngawua si 11. Imane ba da'ö, "Andrö faoma mifarou dödö nawömi, ba faoma mitolo nawömi, si mane folaomi sa'ae göi." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ba wanga'ida halöŵöda ero ma'ökhö, so nifotöi falulu wohalöŵö, ba so göi nifotöi faoma mohalöŵö. Heŵa'ae hulö fagölö faoma mohalöŵö, ba sindruhunia faehu sibai. Na laŵa'ö falulu wohalöŵö, eluahania faoma tafalului wombambaya zi sambua halöŵö, irege te'asiwai. Na lamane i faoma mohalöŵö, tola mo'eluaha da'ö, i'alöŵögöigö halöŵönia zamösana. Hezo zohare ia, hezo zi fakhai ba zoguna khönia, ba na tola göi ba ifakiko halöŵö nawönia. Hewisa ita ba wangai halöŵöda ba mbanua Lowalangi? Tenga si faoma mohalöŵö. Hiza'i si falulu wohalöŵö. Na lö falulu wohalöŵö ita, ba tola aboto mbanua Niha Keriso. Ira talifusö ni'omasi'ö, ba sura Tesalonika nibasoda andre, ihöndrögö wanguma'ö Waulo wa lala wa'auri mbanua Niha Keriso lö tola lö so ba wefao falulu wohalöŵö. Ya'ita andre so ba ginötö wombaloi wangawuli Yesu zi mendrua. Oi mohulu dödöda ba womondragö we'asonia. Ba hiza gasagasa lö si tohare duada Yesu, ba tenga ha si dadao manö ita sombalo-mbaloi manö. Falulu wohalöŵö ita ba wanohugö halöŵö Yesu. Fangomasi'ö awö, tatolo zinangea mutolo, ta'abe'e'ö dödö zi no taya wanötöna, tarara dödö zabu dödö, ena'ö lö sawuwu wamati ba gotalua mbanua Niha Keriso irugi we'aso duada Yesu. Ira talifusö ni'omasi'ö, ba wehededa, ba tola tabunu nawöda. Ba ba wehededa göi, ba tola ta'ebua'ö dödö nawöda. Tafehia dödö ba wamati, fa böi taya wanötöna heŵa'ae oya gabula dödö. Fa'abölö mbanua Niha Keriso tenga dali ha wa'ato niha. Hiza'i modanedane ba wa'edöna falulu fohalöŵö, ba faoma tatundreheni nawöda. Andrö mifuli mi'abe'e'ö danga, ba ba lö duhi si no atage andrö, ba mifaigi zadölö lala gahemi, fa lö ahole zi no ombuyu andrö. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, lö olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö ena'ö faoma ta'angerönusi taroma li andre. Itolo ita So'aya, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.